Pärnu Televisiooni raadioosakond. Tere, mina olen Diktor Viktor ja need on tänavused uudised. Kõigepealt tervis. Ööpäevaga lisandus maailma 346 904 uut inimest. Nälga suri neist 27 733. Riigikogus käib tööd täie rauaga. Reformierakonna esinaine Kaja Kallas esitas abielu referendumi eelnõule 3500 muudatusettepanekut. Siim Pohlak esitas oma naisele abielu ettepaneku ning Imre Sooäär esitas samuti põnevaid ettepanekuid, kuid tema mikker ei töötanud. Joe Biden õnnitles Kamala Harrist peagi presidendiks saamise puhul ning sõnas oma valijatele, et proovib järgmine aasta uuesti senatisse kandideerida. Nüüd kultuur. Saate Maskis laulja finaalsaates paljastas end finalist, võttes ära suu eest maski. Rahvas põgenes saalist paaniliselt ning kontsertmaja pandi karantiini. Nüüd ilm. Kliima soojenemine on ületanud tänavu tagasipöördumatuse punkti juba 4 korda. Sõltumatud teadlased loodavad, et varsti jõutakse ringiga tagasi. Mina olin Diktor Viktor ja need olid tänavused uudised. Kohe on algamas Pärnu Televisiooni suure aastavahetuse varietee show programmi 2020. aasta hädaolukorra erisaade. Kuulmiseni! Tere tulemast, kallid Pärnu Televisiooni raadioosakonna kuulajad, kuulama Pärnu Televisiooni suurt aastavahetuse varietee show programmi 2020. aasta hädaolukorra erisaadet. Otse siit Pärnu Televisiooni raadioosakonna karantiinipunkrist. Mina olen teie saatejuht, aus mees nähes, kelm kuuldes. Tõenäoliselt aimati juba, et kuna pärgviirus jätkuvalt kõikjal pesitseb, siis otsustasime selle aasta Pärnu Televisiooni suure aastavahetuse varietee show programmi teha stuudiost väljaspool oma karantiinipunkris ning sestap ka ilma pildita, kuid siiski heliga. Te aimate valesti. Visuaali puudumise tegelikuks põhjuseks on hoopis see, et Pärnu Televisiooni kaamera lihtsalt ei tööta enam. Toopärast on meil avatud ka toetusliin. Saate helistada numbril 0044 +372 5558 8891 3383 443 128 981 444 +25,89 ning seeläbi annetada Pärnu Televisiooni raadioosakonnale suure summa raha. Rahasumma, mis te annetate, arvestatakse teie kontolt maha siis loosi kaudu vahemikus 1 kuni rohkem kui 100 eurot. Ning vastutasuks saate siis lühikese tervituse aastalõpu puhul siin otse eetris öelda. Kordan numbrit 0044 +372 5558 8891 3383 443 128 89. Ühesõnaga, kordan taas numbrit 0044 +372 5558 8891 3383 443 128 981 444 +25,89 ja liin on avatud kogu saate jooksul. Niisiis, tere tulemast, kallid Pärnu Televisiooni raadioosakonna kuulajad. Mina olen aus mees nähes, kelm kuuldes ja järgmiste minutite jooksul saate tunda te nii rõõmu kui meelehärmi, šokki ja igavust, häda ja piinasi, klaustrofoobiat ja üksildust just nii nagu möödunud aastal me kõik. Tulemas on tavapärased ning uuedki segmendid. Saatejuhid ühenduvad meiega distantsilt. Ei jää ära ei kokanurk, ei horoskoop, ei poliitikaprognoos, muidugi mitte ka põnevad külalised. Jah, kallid kuulajad, see aasta on Pärnu Televisiooni suur aastavahetuse varietee show programm 2020 hädaolukorra erisaade kummalisem kui kunagi varem. Meie saate esimene segment on, nagu igal aastal, aasta kokkuvõte. Räägime selle aasta olulisematest sündmustest ja analüüsime, mis oli nende taga ning kuidas need mõjutavad meid veel mitu tuhat aastat. Nagu ikka, oleme selleks kasutanud Eesti ülikoolide tippteadlasi. Paraku ei võimalda meil selle aasta eelarve seda teha, sestap on meil stuudios kokku 4 talve pool internaatkoolis õppinud Ingor Tuslik. Härra Tuslik, te olete kindlasti jälginud lõppevat aastat ühiskondlikust vaatenurgast ja teinud omad järeldused. Mis on teie arvates selle aasta helgemad ja ka kurvemad hetked? Tere, armsad televaatajad! Mina olen Ingor Tuslik ja see on Ingor Tusliku hea... Stop, härra Tuslik, jääme ikka siia segmenti. Eesti. Ka sel aastal on abivajajaid aidatud ja raha kogutud. Tahaksin tänada kõiki annetajaid ja ka abivajajaid. Ilma teieta ei oleks meid. Kas ka teid selle aastane katkulaine kuidagi mõjutas? Ei, mina olen Ingor Tuslik ja see on Ingor Tusliku hea Eesti. Aitäh televaatajatele! Ja aitäh sulle, Ingor!
Meie aga liigume oma saatega edasi tehnikaspets Petsi juurde, kellel paraku aga puudub vajaminev tehnoloogia, et stuudiosegmenti meile see aasta tuua, sest pühendume temaga tänavu moobiltelefoni kaudu intervjuu formaadis. Tervist, Peeter! Tere! Ma tahaks seda saatejuhti siin küll parandada, et ma pole enam mitte tehnikaspets Pets, vaid hoopis tervisespets, sest tervis on ka tegelikult üks tehnikakomponent. Ohoo, seda on küll tore kuulda, kuna nüüd on meil tõepoolest vaja säravaid mõistusi siin tervisekriisi ajal. Mis kuradi tervisekriis? Pole midagi hullu. Muidu ma olen pigem ikka Saku mees olnud, aga koroonast ma puudust tunne, aga kui me nüüd ikka räägime ikka kriisist, siis kui mul on Sakuga kriis, siis ma ikka lähen poodi või saadan kellegi või no ma ei tea. Seda küll, härra Pets, aga liigume ikka päevakorda juurde tagasi. Meie kuulajad kindlasti ootavad uudisimuga teie soovitusi, kuidas sellest pärgviirusest ikkagi hoiduda. On teil ehk mõni nipp jagada? Seda viirus, kas see tähendab? Mina ei kanna isegi keevitamisel maski. See maski kandmine on täielik idiootsus. Maskid ju ei tööta, samamoodi nagu jopedega. Kas teadsite, et enamik surnuks külmunud inimesed kandsid jopet? Inimesed olid jopet seljas, ikka külmusid ära. Kuulge inimesed, tulge mõtlusse. Ma olen meile ennegi valetanud. Guugeldage usaldusväärseid alternatiivi veebsaite, kus minagi infos. Sisestama peal vaid oma krediitkaardi numbri, näiteks www.realdoctor.com. Siin on nüüd mingid pealkirjad lihtsalt, et Bill Gates says secret to science of 9/11 real. Vaccines cause 5D autism, penis enlargement surgery. Mõelge ikka oma peaga, on ju? Selge nagu kristall. Kas tervisespets soovib ehk lõpetuseks ka midagi lisada? No kokkuvõtteks alkohol on see, mis desinfitseerib. Seetõttu mina olengi kogu aeg purjus ja terve. Aitäh sulle, Pets, nende julgustavate sõnumite eest. Kallid kuulajad, meie teeme väikse reklaamipausikese. Kas sa oled ka elus alla käinud nagu mina? Kunagi teenisin ma suurtes summades rahasi, aga nüüd on kõik laiaks lastud. Aga mälestus 90-ndatest on ikkagi ilus. Tule minuga, ühineme erakonnaga Isamaaliit, ostame vesivoodi ja lähme tantsime Mirage'is kuni hommikutundideni. Võtame kaasa sularaha ja koju lähme limusiiniga. Tule minuga 90-ndatesse. Tele2. Ciao bella, sono Giacomo dall'Estonia. Vivo in Italia da oltre 10 anni, ma il mio paese è sempre stato in Estonia. Per favore, trasferisci denaro sul mio conto così posso tornare a casa. Per favore, fallo adesso. Kutsume kõiki koerte kokkutulekule. Väikestele on mänguväljak, suurtele lihasöömisvõistlus. Kohale on lubanud tulla ka loomapüüdjad, kes demonstreerivad enda uusimat varustust. Hello, I am Estonian man with Estonian problem. I speak English so bad. Please help. Enjoy with me, I love English today. If you really wish to speak like an English gentleman, I wish you good luck in your future learnings of the I Love English learnings book. Never you mind that hawk shit across the Atlantic River spoken by them hoo-haws who can't pronunciate shit. Ye be much safer speaking them tongues an old American boy like God wanted. Or perhaps we should just enjoy the German version of this language. I think Estonian man just want to go home. Kas sul on homopropaganda ja naiste eriõigused samuti keele üle maksa ajanud?
ära muretse, Ungarimaal on avatud uus konservatiivne rahvuspark, kuhu mustanahalisi sisse ei lasta, kus naised teevad köögis süüa ning kus maski kandmine on keelatud. Sissepääs on läbi müüriväravate. Päevapileti hinnaks on 101 tapuha mida peale euro ning külastuse katkestamine on lubatud vaid juhul, kui see ohustab naise tervist. Tule konservatiivsesse rahvusparki, kus naised on köögis, lapsed saavad korralikult rihma ning Jeesus ripub siiani ristil. Ja tere tulemast tagasi kallid Pärnu televisiooni suure aastavahetuse varietee show programmi 2020. aasta hädaolukorra erisaate kuulajad. Liigume kohe kokanurga poole. Minu kõrval istub 2 meetri kaugusel noaga härra. Siia paneme tomatikastet. Vabandust. Pitsat valmistame. Tomatid. Sink, paprika, peekon, juust, marineeritud kurk, teod, krevetid, kana, salsa ja muidugi Stefani pitsakaste. Selline oli siis meie kokanurk noaga härraga, kes viibis minust 2 meetri kaugusel. Ja edasi liigume me sellise segmendi juurde, nagu on horosport. Lõvime õirgab stardipunktis nagu ikka, aga ja pauk käis ja raisk jäi starti seisma, aga kalad panid nagu niuhti ees minema ja kuidas nad sööstavad, aga ei. Veevalajal on kaaludega aasta esimeses pooles tihe konkurents, ent järsku ilmub mustalambane mängu Jäär, kes juba veebruarikuus tundus ohtlik ja ei ole võimalik. Kaksikud hüppasid käsikäes üles Skorpioni, kelle start oli nigel, ent juba teises kvartalis ootab seda suur armastus, mis paraku häirib tema tööelu ja on veevalaja selja taga, aga see ei ole võimalik. Kaalud tegid praegu küll vähile silmad ette ja lasid ta lihtsalt maha ning kes oleks suutnud uskuda, et praegu tulistab nagu piksenoor ette hoopis Jäär ja hoiab vahemad ja suurendab vahemad, kuid mis seal taamal paistab? Ei, see ei ole Neitsi, see on Kaljugits, kes kabjadal teeb praegu küll Guinessi rekordit oma kiirusega ja ei ole võimalik. Finišijoone poole on sööstmas ootamatult Ambur ja jumal tule appi, märtsis on Ambur saanud kätte suure rahapaja, aga juba aprillis lendab see käest. Ambur kukkus teelt täiesti välja, kuna sööstis vähile otse sisse ja mis me näeme? Lõvi on ärkanud oma unest stardijoonel, tulemus on töökas aasta ja sööstab rekordtempoga kõikidest mööda ja söö ära teel Skorpioni, kuid paistab, et on jäänud toitu liialt seedima, tasuks külastada arstikabinetti. Mis me nüüd näeme? Kalad on kuival, aga neist on üle hüppanud Kaljugits, kes sööstab finišijoone poole kippadi ja talle lasid vihatäis kaksikud kuuli pähe, kaksikud vältiga tuleval aastal politseiga kokkupuutumist ning surnult Kaljugits seal lebab, kuid ei ole kaksikud kuskil nii lähedal võidule, kui nad arvavad, kuna valge pühvel sööstis raketikiirusel üle finišijoone ja nüüd saab küll öelda, et 2021. aasta on tulemas kindla peale valge pühvli aasta. No milline ralli, no lihtsalt uskumatu tagasi stuudiosse. Selline oli siis selle aasta horosport ning nagu saate alguses lubatud, siis kõik need inimesed, kes ilusasti annetasid meile suvalises koguses raha, millest nad ise teadlikud ei olnud, saavad nüüd lõpuks anda oma tervitused aasta lõpu puhul kõigile siin Pärnu televisiooni raadioosakonna otse-eetris ette. Ning esimeseks helistajaks on meil siia ette valitud proua Eva-Marta. Tere, kallis raadiorahvas. Mina tahaksin soovida head uut aastat, tervist ja kordaminemisi isa Mardile ja issi Martinile ning soovilooks paluksin Short Dick Man. Häid pühi! Häid pühi ka sulle, Eva-Marta, aga meie küll soovilugusi siin teile ei lase. Ja järgmine helistaja on meile keegi muu kui Karl Harjumaalt ja väga tore on alati kuulda, et ka Pärnu televisiooni raadioosakonda on kuulamas keegi väljaspool Pärnumaad. Karl, liin on sinu. Tervist, mina olen Karl, sooviksin tervitada kõiki. Ja me kõik siin Pärnu televisiooni raadioosakonnas kindlasti tervitame Karli sind vastu ka. Ja järgmine inimene, kui ma ei eksi, on Siim. Tere, Siim! Hallo, Siim, tere tulemast Pärnu televisiooni suure aastavahetuse varietee show programmi 2020. aasta hädaolukorra erisaatesse ja siis muidugi tahate soovida õnnesoove. Palun, liin on sinu. Jah, mõttes ja kavas oli, et head vana aasta lõppu kõigile ja ka uut head. Kas siit saab soovilugu ka küsida või? No küsige julgelt, aga me seda ei mängi. Ahah, no aga siis ma ei küsi.
aitäh Siimule nende tervituste eest ja nüüd ma saan aru, et meil on liinil Kati Ülejõelt. Tere, Kati! Tere! Saadan tervisi ja soovin head vana aasta lõppu Ingor Tuslikule ning soovin ühtlasi, et Näärivana tooks talle kaitsemütsi 5G vastu. Aitäh, Kati, sulle nende tervituste eest ja liigume edasi viimase helistaja juurde, kes on ühtlasi ka selle kogu värgi kõige suurem annetaja. Et proua, kuidas te ennast tunnete? Hallo, tere proua, te olete selle saate kõige suurem annetaja. Kuidas te ennast selle pärast tunnete? Kui palju ma võitsin? Te annetasite Pärnu Televisiooni raadioosakonnale üle 40 000 euro. Aitäh! Palju õnne teile ka! Ja selline oligi Pärnu Televisiooni raadioosakonna selleaastane publikufoorum. Nüüd aga ongi aeg viia asjad lõpuni ja otsad kokku tõmmata. Ja ma kutsun siia mikrofoni äärde veel meie Pärnu Televisiooni raadioosakonna peatoimetaja Ingor Tusliku, ütlemaks viimased head soovid uue tuleva aasta puhul. Aitäh kõigile helistajatele. Eva-Marta, Karl Harjumaalt, Siim Kati Ülejõelt ja tundmatu helistaja ning otsa loomulikult mina ise, Ingor Tuslik. Selle raha eest saame järgmisel aastal korraldada veelgi suurema rahaannetuse show. Selline aga oli tänavune Ingor Tusliku Hea Eesti. Pärnu Televisiooni suure aastavahetuse varietee showprogrammi 2020. aasta hädaolukorra erisaade Pärnu Televisiooni raadioosakonna karantiinipunkrist. Aga on aeg otsad kokku tõmmata. Loodame, et kohtume mitte varem ega hiljem, kuid juba järgmisel aastal.